Приветтэриҥ. Бүгүн была именно Атоми тоҕо биһиги, тоҕо именно мин Атомины талбытым туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, Атомига регистрация буор босхо. Ол аата ханнык баҕар киһи кэлэн бу компанияҕа регистрацияланыан баҕардаҕына, покупатель да бу курдук буоллун, партнер да курдук буоллун, бэйэтэ талар. Регистрацияланыан баҕардаҕына, регистрацията буор босхо. Ол аата эн регистрациялаан баран сайт, сайт туттарыҥ туһугар төлөөбөккүн, эн буоллаҕына регистрацияланарга стартовый пакет игин диэн суох уонна бизнес арынарыгар эйиэхэ маннык ханнык эрэ определенный суммаҕа ким да тугу да атылас диэн хаайбат, туппат. Ол аата абсолютная свобода. Ол бастакы үчүгэйэ ол баар. Иккиһинэн, эйигин буоллаҕына регистрацияламмытыҥ кэннэ ким даҕаны ый аайы обязательнай покупка оҥороҕун диэн хаайбат. Ол аата у нас нету обязательной покупки. Алта ыйга биирдэ покупка оҥордоххуна, эн кабинетыҥ сабыллыбат. Конечно же, это не касается тех партнеров, которые бэйэлэрэ осознанно пришли на бизнес, да. Эн өскөтүн бизнескэ кэлип буоллаххына, Атомига сайдыаххын баҕарар буоллаххына, эбэһээт кабинеккыттан продукция атылыаххын наада. Тоҕо диэтэр, эн буоллаҕына дьоҥҥо кэпсииргэр, консультациялыыргар ханнык тот или иной товар качествотын билиэххин наада. Холобура, витаминнэр да буоллахтарына, косметика да буоллаҕына, холобура, ким эрэ смуглай кожалаах, ким эрэ хараҥа кожалаах да, сырдык кожалаах. Ол иһин буоллаҕына, эн бэйэҥ боруобалаан тураҥҥын уже биллэххинэ, эн эксперт буолаҕын, оччоҕуна быдан эйиэхэ бизнес эргинэргэр, бизнескын сайыннараргар быдан чэпчэки буолар. Эн уже бу составын билэҕин, бу косметика хайдах үлэлиирин билэҕин, оччоҕуна эн дьоҥҥо кэпсииргэр быдан эйиэхэ бэйэҕэр үчүгэй уонна чэпчэки буолар. Ол иһин хайаан даҕаны эн бизнеска барар буоллаххына, эбэһээт табаардары боруобалыахтааххын. Так, холобура, ханнык эрэ маҕаһыын арыннаххына, интернет маҕаһыын арыннаххына, эн син биир, холобура, допустим, кафе арыйаҕын да, кафе арыйар буоллаххына минимум 5 миллион наада эйиэхэ. Арендата, ремона, закупка продукции да, продуктаҥ ыларыҥ, оборудование ыларыҥ барыта барыта холбоон 5 миллиоҥҥа ылаҕын, онтон эргинэн-эргинэн чэ 5-6 сылынан дохуокка тахсыаххын сөп. Да? Ол же курдук ханнык баҕар бизнескэ киһи вкладтыахтаах. Это не только финансовые вклады, это еще и умственные вклады, вклад времени. Эн бириэмэҕин ууруохтааххын туохтуу бизнестыыр буоллаххына, бэйэҥ харчы ууран тураҥҥын, ну харчы ууран тураҥҥын, бэйэҕэр атылаһар буоллаан дии витаминнэри, косметиканы да, харчы ууран тураҥҥын эн бизнескын сайыннарыахтааххын уонна обязательно үөрэниэхтээххин. Вот ханнык баҕар бизнес арынарга бу үс критерий: финансирование, образование уонна время уурарыҥ. Маны үчүгэйдик тэҥҥэ туттар буоллаххына, ханнык баҕар бизнеска эн уже ситиһиилээх буолаҕын. Ол курдук Атоми эмиэ бизнес да. Эн бизнескэ өскөтүн кэлбит буоллаххына, эбэһээт ити критерийдэри туттуохтааххын. Үөрэнии самый главный критерий, потому что эн төһөннөн элбэҕи билэҕин, оччонон эн бизнеһин түргэнник үчүгэйдик барар. Холобура, туох да билиитэ суох кафе арыннаххына, туох да билиитэ суох маҕаһыын арыннаххына, син биир туохха да тиийбэххин, тугу да иһитиспэххин, тоҕо диэтэр суот-учуот барытын билиэххэ көрүөххэ наада. Ол курдук Атомига эмиэ барытын билиэххин наада, барытын уже четко билэн, продукцияҕын билиэххин наада, хайдах заказ оҥорору сатыаххын наада, хайдах дьон регистрациялары сатыаххын наада, образовательный центр хайдах уллардары ити базовый, самый базовый билиилэр эйиэхэ олох маннык как «Отче наш» диэбиккэ дылы өйгөр хатана сылдьар буолуохтаах. Оччоҕуна эн син биир ситиһиилээх буолаҕын. Эн маркетинг планын үчүгэйдик киирэн үөрэттэххинэ, интернет хасыһыҥҥын да, вместо того чтобы сидеть араас тиктоктары көрөн бириэмэҕин барыыр оннугар, лучше эн үөрэх образовательный видеолары көрөҥҥүн маркетинг планы үчүгэйдик өйдөөтөххүнэ, өйгөр үчүгэйдик киирдэҕинэ, эн точно Атомига ситиһиилээх буолаҕын. Тоҕо диэтэр, эйиэхэ уже ориентир баар буолар, хайдах гыннахпына үчүгэй буолуой, хайдах гынан. Үлэлээтэхпинэ миэхэ дохуот кэлиэй. Эн уже бэйэҥ баланскын көрө үөрэнэҕин, туохпун да спонсорское вознаграждение левый правый өттүгэр, хайа өттүгэр меньше баллов, хайа өттүгэр больше баллов, хайа өттүгэр хайа өттүгэр баар веткаттан заказ оҥордохпуна мин бинарный шагтыыбыный ин диэҥҥин ону барытын өйдүү билэ үөрэнэҕин. Оччоҕуна эн уже действительно обречен на успех. Ынырык элбэх партнердаахпыт, которые хотят зарабатывать, но не хотят работать и учиться. Сразу этэбин, оннук дьоҥҥо туох да ситиһии кэлбэт. Наоборот, есть партнеры у нас, которые олох ылынан туран түүннэри-күнүстэри видео көрөллөр. Даже хотя бы күҥҥэ биирдэ биирдии час да, биир час анаан специально Атомига диэҥҥит. Будильникта туруоруккутун сөп, уонна бу биир час бириэмэ миигин тыытымаҥ, мин билигин үөрэнэбин да. Киирдибит, видеолары көрдүбүт, обучение көрдүбүт, страницабытын киирэн хастыбыт да, у вас личный кабинет есть, у вас личный интернет-магазин есть. Онтукпутун киирэн хастыбыт, продукцияларбытын көрдүбүт. Структураҕа хас партнердаахпын көрдүм. Ол партнердаргар холобура ким эрэ кабинет аһабылан эрэ буоллаҕына суруйаҕын, давай заказ оформляйдыахха диэн. Эһиги ити ыҥырбыт дьонноргут туохха Атомига регистрациялаабыт дьонноргут, ол дьоннор иннилэригэр эһи уже эппиэтинэстээххит. Эһи кинилэри ыҥырбыккыт. Ол аата бэйэҕит үөрэнэн баран ол дьоҥҥутугар билии биэриэхтээххит. Ол дьоҥҥутугар билии биэрдэххитинэ, кинилэр уже будут повторять за вами. Кинилэр үөрэнэн бараннар уже бэйэлэрин дьоннорун үөрдэллэр. Ол дьоннор эмиэ бэйэлэрин дьоннорун и так далее. Оччоҕуна гармоничный бизнескыт баран иһэр. Атоми диэн боростуой уулуссаттан кэлбит бизнес буолбатах, уже уонтан тахха сыл буолла аан дойдуга барытыгар баар. Это не только в Якутии, это не только в России, это по всему миру баар. Очень серьезная организация с очень серьезным вкладом в бизнес, очень большими оборотами, он у нас белая зарплата, то есть олох прозрачный бизнес, да, такой же, как и Samsung, такой же, как и другие компании, да, но он более грандиозный. Он становится буолла, он уже таких миллиардных оборотов достиг. Кини дальше сайда туруо. Почему? Потому что товара олус үчүгэй, качестволаах, дьоҥҥо доступный. Сотору Атоми аан дойдуга барытыгар баар буолуоҕа, хас дьиэ аайы баар буолуоҕа да. Онно от вас зависит холобура. Эн соседыҥ, аймахтарыҥ син биир хаһан эрэ Атоминан туһанар буолуохтара. И только от тебя зависит, эйигиттэн атылаһаллар дуу, эн партнердарыҥ буолаллар дуу, или эн кинилэр атын дьоҥҥо партнер буола бараллар дуу. Ханна эрэ ким эрэ ааспыт ыйга биир партнерум хоруйбута, ой биһи дэриэбинэбитигэр атын атын туох диэххэ сөбүй атын маннык Атоми группа олох сайдан аҕай эрэр онньуу бөҕөтүн онньутар диэн. Ону хайда эрэ миигин буруйдаабыт курдук эппитэ. На самом деле это ваш поселок, я там не живу, да? Бэйэҕит инициативаҕытын илиигитигэр ылаҥҥыт, бэйэҕит туохтааҥҥыт команда тэриниҥ. Икки, үс, түөрт, биэс киһини бэйэҕит единомышленниктаргытын булуҥ. Хотя бы раз в неделю мустуҥ, былааннаныҥ, мероприятиеларга кыттыҥ. Олох целенаправленно олохпун уларытабын диэн үлэлиир киһи конкретно үлэлиир, конкретно үөрэнэр сөп. Ону целенаправленно кырдьык бу билигин санаан көрүҥ. Билигин олорор олохпун үчүгэй астынабын дуу диэҥҥит. Хайдах эдэр сылдьаҥҥыт оскуоланы бүтэрэн баран мечтаҕытыгар хайдах олоруохпут дии санаабыккытый? Мечтаҕытыгар ханнык хайдах сыаллары туруорар этигит? Ол сыаллары билигин ситистигит да вам сколько сейчас лет? Ол сыаллары ситистигит дуу, ситиспэтигит дуу? Бу билигин олорор олоххутунан билигин олорор олоххутун сөбүлүүгүт дуу или наһаа астыммаккыт да? Толкуйдаан көрүҥ. Эһиэхэ маннык ынырык үчүгэй улахан шанс бэриллэр. Бизнес арынаҕыт биир да хапыйка бараабакка тураҕын. Всего лишь покупая зубные пасты, щетки, шампуни для себя, не для кого-то. Даже Атомига просто, просто харчыны да биэрбэккит эһиги. Единственное, вы сами себе покупаете, да? И за счет этого у вас есть уникальный шанс открыть свой огромный бизнес. Как я говорила, здесь не маленькие деньги лежат. Тут лежат месяц можно до 10 миллионов заработать. Ну, кто бы не хотел заработать. Уонна хаһан да бэйэҕитин сэрэнимэҥ, потому что ханнык баҕар киһи, холобура даже биһи лидердарбыт ханна эрэ кып-кыракый дэриэбинэттэ сылдьаллар да, кинилэр күүстэрин ууран тураннар үлэлээннэр син биир тугу эрэ ситиспиттэр. Командаҕытын кытта бииргэ үлэлэһэ үөрэниҥ, доҕордоһо үөрэниҥ, бииргэ мероприятиеларга сылдьа, тугу эрэ былаанныы үөрэниҥ. Холобура, бу неделя выходнойга көрсөҕүт уонна бу кэлэр неделятааҕы былааҥҥытын барытын туруоруҥ. Холобура, эн холобура бачча икки киһини регистрациялыахтааххын диэн. Барыбыт иккилии киһини регистрациялыахтаахпыт. Ол дьоннорбут сразу активацияланыахтаахтар. Минимум на 10 тысяч баллов, это 1500 рублей первый покупка оҥоруохтаахтар диэҥҥит былааннаныҥ. Оччоҕуна былааннанан истэххитинэ постепенно, постепенно баран Да, я согласна, Атоми это не такой бизнес, как пирамида, где ты вложил деньги и пришли деньги, да, түргэн буолбатах. Гынан баран үчүгэйэ диэн биһиэнэ стабильнай, постояннай уонна төһөннөн эһиги үлэлииргитинэн хоччонон сайдан иһэр. Хаһан да бэҕэтин сэнэнимэҥ, потому что дьон араас араас буотун саҥарбат да дьоннор хайдах эрэ гынаннар тылларынан да буолбакка телефонунан кэпсэтэннэр, суруссаннар син биир ситиһэллэр. Баҕалаах киһи син биир ситиһиэ. Онно мин эмиэ бигэ эрэллээхпин, эһиэхэ эмиэ бу мин видеообращением туох эрэ маннык улахан санааны таһаарыа диэммин, санаа көтөҕүө диэммин, если что лидердар биһиги барыбыт баарбыт, көмөлөһүөхпүт, подсказкалыахпыт, туох эрэ видеота наар баар буоллаҕына ыытан биэриэхпит. Но, конечно же, все зависит только от вас, потому что это ваш личный бизнес. Атын киһи партнердар даҕаны, лидердар даҕаны эһиги билигин сайдыбатах буоллаххытына буруйдара суох. Потому что это именно ваш бизнес. Эһи бэйэҕит күүстээх анаалыахтааххыт, эппиэтинэс ылыахтааххыт уонна үлэҕитин дьэ бу мин кырдьык үлэлиибин диэҥҥит саҕалыахтааххыт. Даже билигин основной үлэлээх буоллаххытына, вы можете каждый день хотя бы час, полтора, 2 часа посвятить именно развитию в Атоме. Это несложно. Вместо того, чтобы какой-то фильм дурацкий посмотреть, лучше это деградация, да, просто фильм смотреть. Бириэмэҕитин барыыгыт. Ол кэриэтэ эһиги бэйэҕит инникигитигэр, будущегытыгар вклад оҥорон, ол 2 чааскытын именно обучениеҕа, туох эрэ үлэҕэ анаа. Оччоҕуна кыра-кыралаан да буолар хардыы хардыыннан син биир продвижение бара турар. Син биир кыралаан-кыралаан үрдүү тураҕыт, үөрэнэн опытыран иһэххит. Кэнники бэйэҕит бэйэҕитигэр махтаныаххыт через год, через два да. Наһаа да сөпкө гыммыппын, наһаа да маладьыас эбиппин. Маннык мээнэ видео, тикток көрөрдөөҕөр мин именно бу обучениены талбыппын, элбэҕи өйдөөтүм, элбэҕи биллим, дьоммун үөрэттим да, үчүгэй күүстээх команда тэринним диэҥҥит. Тем более сахалар барыта ынырык талааннаах дьоннор. Ол иһин мин олох эрэнэбин, на самом деле эһиги мин тылым эһиэхэ тиийэрэ этэ буоллар олох элбэҕи кыайыа этигит, элбэҕи сатыа этигит тоҕо диэтэр сахалар курдук универсальнай талааннаах барытын кыайар сатыыр дьоннор бу планетаҕа даже диэхпин сөп аҕыйахтар. Биһи сахалар барыта талааннаахпыт. Барытын сатыыбыт, үөрэниэхпит барытын барытыгар барытын билэбит. Так что кытарчы көрүҥ уонна аныгыс көрсүөххэ диэри.